Amen. Angisazi siyazomnikelo sibekwe ngaphi. Asibalekise siyazomnikelo ngoba siyakwazi ukuthi sashumana lokhu umuntu okuthathe kathi nansi 10 billion bethu la. Akumeni lendeni. Amen. Socela sonke nabangapha bangene ngapha. Amen. Nabangapha ngene ngapha. Amen. Ubese ukwacunga secela ukuqala bemi uthi wazwane ayisa emqondo. Ungathi uganwe ayisa makhe freeze. Cela kwace nje ngasidayo ukuthi makhe ufreeze. Amen. Hallelujah. Praise God. Amen. Masibulise napha ku kitchen team bangcwele. Amen. Oh sisi maso sisi abenathi pha. Amen. Asinonganibulisa. Asikwazi unibhuda. Amen. And especially unibulisileyo niyamdabulisha nibetha ngoabe noabenathi. Amen. Sibazame izandla nabazalwane. Praise God. Hallelujah. Amen. Sibulise kakhulu qala to the executive member that is among us, Mamu Chachi, for honoring the konzo yababacha, the youth service. Amen. It is we don't take it lightly, Lord, to see you up, mother. No mamuza nisangena na. Amen. Nanzi ndawo yakho sesikubekele mama. Amen. Sibaze no tata umbotshini. Amen. Ebelapha izonto umbotshini. Belungisa abantu abatsha nabo. Safaka ideko. Kana ngomso kuyakhonza. Amen. Amen to this youth service. And cela nizizwe ngizanga nonke bazalwane. Praise God. Hallelujah. Buke wambulisa into esecanga kodwa. Cela umbambe S11 uthi uyimaranqa. Hallelujah. Bamba umuntu osecanga kwes11 uthi uyimaranqa makhe. Hallelujah. Praise God. Siyabulela kakhulu ku Sister Sifu for a great service. Amen. Beyiqhuba kule ndawo. Amen. Thank you ngokuzinikela kwakho and allow God to use you together with the worship team. Osebenza naye nabo sibazame izandla bazalwane. Amen. Praise God. Hallelujah. Umphako lo for the youth camp. Amen. Sizogelsha youth camp but that those who are not going to the youth camp. Not all of us are going to go to the youth camp. Amen. Masite dinyani. Imbokotho asifani. Amen. Imbokotho asithini? Asifani. Praise God. So siyathanda aba bangazuhamba sizocela bazoncedisa i-worship team omama uToti apha nomama uBhota bazobe worship team esifuna abantu abazobethukisa abazomisa intweni. So xa nihamba nonke ikhona ingxaki. So siyathandaza babe khona abashekayo. Amen. Bazobe khona ohlala ecanga umama Mafutho, ohlala ecanga umama uToti yabo. Umama Makiso bazobe emsa apha badinga abantu boncediso. So abangahambi yona ingawari siyabadinga apha. Amen. Mina ngathi uzocula nomama uToti umntanami. Amen. So siya prepare for the youth camp. Amen. Yes. So there are many things and those share and a few things that I'm going to share with you. I'm not preaching, I'm just talking. Amen. With the sensitive topics. Amen. Especially abantu abatsha. I'm going to touch in the yokuconvertika while they are single. And then we have single parents also apha. Banabantwana bengekho otata, banabantwana bengekho omama. You can be a single parent uhlale nomntana. Amen. Praise God. Kodwa ke asinkabi nawo abatshadileyo apho besuthi.
abashiweyo ngabayini asikwazi ukutsho kodwa ke sinothi nje single parents abasiywe ngo-baby daddy, so ukhulisa umntana. Amen. So we are going to talk about those things because I believe these are the topics that we need to touch in our churches today. Amen. They are very important. We have single mothers. Singavuta nje, but khona izinto single mothers they need to babaxhotyiswe. Amen. Praise God. Because when you start ube umzali, it's another khona change that is happening in your life. Akufana ngumzali and iyakwazi kwenzeka lento ube ungekho matured. So most of the things we blame people, yet azange uxhotyiswe for le journey we start there. Amen. So I'm going to talk about that. Amen. Namhlanje ngendiqala ezantsi, but because of time I won't be able. Wanted to start with topic ethi living for God single and the single parent. So I wanted to start there, but this topic alone it can take us the whole day. Amen. So kuyanyanzeleka ndijump because this one is specific ihleli kakhulu to those abakhulisa abantwana nomntana. Amen. It will help you a lot, but it will depend. Maybe Sister Mtabiseni or Brother Lisa, they can invite me, amen, to one of your programs to come and share about that. Amen. But it does not start upon Zokala Kwan. The reason I'm not going to start here, because this one is Okila kakhulu kubantu abanabantwana, but not all of us in abantwana. Amen. Praise God. So I'm going to start Papa Milan. Amen. Because the first one is also telling us about the life of Mary while she was single. Amen. Mary ngokubethe besingle. Amen. Philela uThixo no Miriam. Amen. While she was still a girl. Akhula ngumama. Ilondo iprova into ethi uyakwazi uphila uyintombi uphilela uJesu. Like Miriam and Mary. Amen. And it's abantu ababhinqile that are mentioned in the Bible who live a pure life, who fear God while they were still young. Among other women were not living a life that is pleasing God. So amen. So I'm just here to clarify London that noise needs guy outside. Amen. And you end up thinking that awukwazeki ukuphileka ungumntu omtsha, and yet still maybe you have faults and the mistake oye wazenza in life, and then end up becoming a parent, and you think it is over about your life. No. Amen. Uyaphileka naxa kunjalo. Sikhona kodwa abantu batsha. Amen. Now, the topic that I'm going to talk about, I'm going to talk under the subject that's a living for God as a single. Amen. Living for God as a single. That's what I'm going to talk about. Amen. So I have two subtopics. Two subtopics that I'm going to touch today. On this first session, I'm going to talk about the single person in the house of God. That's the first session. Amen. Then we'll have a break, and then we'll come back, and then I'll have another topic, which is my subtopic, the single who desire to marry. Amen. Oh, okay. So the single who desire to marry. Amen. If because those who desire to marry must that you must know. In pastoring for many years,
into obhinqileyo othulayo ongathi akayifuni into ngolutshayo uyifuna kakhulu. Ndikunika intluvisa lo zingana ngikhaya mshado mna ufuna uzihlala yani iziphilelo ngulupheleleyo ufuna ngqo umtshato. Amen. So I'm helping those ke bapha ehlathini abazimeleyo bazimele ngengcongolo kodwa uzawubona bawufuna. So the single who desire to marry. Abangatshatanga bafuna ukutshata. So wena ke umuntu usazimele ngengcongolo enzathi awufuna umtshato uzose ufumana amaqithiqithi yabo na uqokelele ungabhaqwa. Amen. So that's for next session. Amen. Yes, asigaba sesibili. Praise God. So a single man, single woman. Amen. So if you desire to ube nomlingani wakho isinqanda mathe sakho. Amen. So tonight we are going to touch those things. Amen. Namhlanje ke sawuthetha ngezi. Akekho umuntu ongafuni ba nomuntu wakhe ozothi xa usitya athi jonga nona uqhaphile apha sula. Everyone desire that. Amen. Kodwa lonto le bomi nje obumnandi. Efuna lonto le. We are not talking about umjolo. We are talking about to get married because umjolo waxaka amadolo abaninzi. Amen. Azuyingene lonto omnye umfayilila kumntu mthandazisa. Uthi ayi undohlula umjolo yalila la church. Utheni ulimazile umntana waseTranskei. Utheni? Utheni ndithe ndimfonela baby uhambe kahle wathi baby ndihambe kahle. Cha uxolo sithando sami. Ndithathe i2 kg bengicifa ii-earphones zami. I2 kg yechicken. Indoda yabe ina 2 kg ngoba intombazana ibicifa ii-earphones i2 kg efridge yayifaka ebhekini yamka nayo. Wathi ingathi nje apha khona la tray yenkomo wathi xa becifa ipawutsha yefowuni ithando sami. Wathi le ndoda ayo yam le life. Amen. Praise God. Because that life is not a life that is committed. You are not, that person is not committed, not guaranteed. And there are things that you are going to fix tonight. Amen. Umuntu xa enomntana ku is not a license yoba uzokutshata. And then so frustrate umntana abantu because of that. Amen. Naxa unomntana emntwini uba ungubrando lapha ayo force that ngenxa yonomntana kuye mtshata. That's not biblical. Another thing that we are going to touch, umuntu ongasinswanga, biblically you are not allowed to marry that person. Noba uzokupropose. Amen. So we have a problem of it divorce, the high rate of it divorce today because people they are desperate. Nomuntu akasinswanga. Uba lo muntu umbawela kutshata akasinswanga, wachithe lo manzi. Wachithe ithi inhliziyo yamthula. Ayingowami lo. That's the first thing you don't need to pray. Is biblical. That I need to pray leba go right. Once aze nje akasinswanga ayingowakho. Biblical. Ayingomuntu wakho umuntu. Yekumuntu. Abayede nobathathe nebodwa. Abasinsewe bathathe nebodwa. Are we here? Yava kushushe endlini zothetha namhlanje. Hallelujah. It is Amen. So let us touch this topic, our main topic. It is living for God as a single. Living God as a single. Amen. So we're going to touch the first subtopic, the single person in the house of God. Because we have people who are single in the house of God. Now we are going to touch that to the people who are single in the house of God. Amen. If you are single, you are in the house of God. This message is for you. If there is an enemy of the soul, one thing he cannot abide is a desire for purity. Amen. Amen. Yilamweno for impurity. When we talk about the enemy of the soul, we are talking about the devil. Ever? Each one the enemy of his soul, which is Satan. Amen.
ukuchana. One thing he cannot abide angenokuyinyamezela is a desire for purity. Xa unomnqweno othi njeba ndilapha enkonzweni ndiyafuna uphila right. Yazi uba there is someone who's listening and watching you. Wenza unako ungaphili right. Manje ubuyele wenza amanyundulo ento ezingekho right zingamphilizi uThixo. But uyayazi inhliziyo yakho you want to live a clean life for God. Uphilela uThixo. Amen. That's the first one that you must take note upper ulo single person in the house of God. Amen. If there is an enemy of a soul, Uma khona utshaba lomphefumulo. one thing he cannot abide is a desire for purity. Into engenakuyinyamezela ngumnqweno woba ube nyulu. Hence, a man or a woman's passions become a battleground. Yiyo lonto umnqweno womntu okanye intshisakalo yomntu iba yindawo yokulwa yena. There is a battle, there is a fight between the spirit and the flesh. Kuba khona imfazwe phakathi komoya nenyama. Le nto ebangela ungakwazi uphila ngcwele inyama yakho. Ayithethe inyani noba uzobuke kungcwele kunzima. Eyaleli utshisayo kawedwa. Amen. Praise God. There is a battle bayana and people they think that xa bekunqanda entweni abayazi battle othi go through kuyo. Nabantu abafuna uphila right, you want to live a clean life, there are things that there are certain things that you don't want to do. Even you are ashamed of yourself after you have done those things. These things are not right for me. Amen. Because it's a battle. Before you sin, between your mind and your spirit. Amen. It's a battle. Awuveli wone nje kuba khona ukulwa kudecide kubonakala ba uwina AP kwezinto zembili. Nikhona abantu abatsho. Amen. Then ke ngo that is why ke ngokwena ungumuntu kathi ko isazela saphila ide lonto leyo uqome ngase kubungaboni nabazalwane because uvuke esasazela khona inqoqo ezingesena sazela mos. Ezisikiso sibimbilize sithi hallelujah molo my brother. Khona abo they still have. Kuthi abantu xa ucinyelwe sisazela kusengozini. If you are doing something that is not right and with no fear, you are comfortable. But God is not happy. You know, there are people who are they act life. It's a joke. But the rest, the soul is in danger. And all the things that you come across and is frustrated, the cause is your life is not pleasing God. Amen. So there is that battle between flesh and the soul. So we are here to deal with those things that we are facing in life because our parents at home, they don't know. They cannot understand the challenges that we are facing as young people today because there were no television. During that time, amen. Amen. Zininzi nangonokutya kubo babe bade kuthiwa umuntu ontombi akawuthi umhluzi namaqanda because those things ezinye ezibangela umzimba wakho afune izinto ezingafanele. Amen. So ngoku kuthiwa halala ubethi ubetha u60 wamaqanda kule viki iphele le viki sephela u60 wamaqanda. Amen. And then ezanto ke ngoziphinda zibuye back emzimbeni wakhe ngoku zifune enye into ke ngoku uindicate ubutyile. Umuntu umbimbiliza iqwaqwa lomhluzi esifihlweni intobazana ubona ba lo ngosiphokazi umuntu asiya. And then yonke lanto xa ibuyayo ibuya umzimba wakho ke ngoku ezazinto kunekhona eziya kuwo zibangele zifune ke ngoku la ezanto zingele zifuna ukuphuma ngaphandle ke zikhangela indlela bazingaphuma kanjani. Awunwabanga ke ngise battle ke ngoku again. So bona abakumnandi kubo that's why irate yokukhulelwa kwabantu ngela xesha is not like this. Amen. Ngoku uyabona bangathi ba ngomachine gun phone enye emva komnye because zizinto is a battle that we are facing today. Amen. So ubomi is not the same as before. Ngoku there are many challenges. Amen. It's a battle. Amen. The lover of the soul. Amen.
does not prevent this, akayikhuseli le nto, which is the love of the soul, is God. But now we're facing the challenges. Yabona inyama yenze yayo, but the love of the soul does not prevent this. Asimbona uThixo kasi sengxakini. Hayi sisakumuntu wonke obhingile ngapha nestruggle sakhe nathi singoda sinesabo. Amen. Yabona awujwaha egeza asimboni uNkulunkulu azothoma leso ujwaha komsindana sithi yehla mntaka yehla mkhosi ujwaha uhlala ejamini yehla mkhosi ujwaha uhlala ejamini. Yabona, that is why others, because they don't want to sin, ngenxa yoba bengafuni they ukona. end up thinking that they are escaping kule ngxaki bangene ku-masturbation. Amen. Ngena ku-masturbation because that's another struggle, because ulungisa ingxaki ngenye ingxaki. Masturbation, ungangabi naye boyfriend, but masturbation ikubambile is your boyfriend, because ayiyo solution. We are going to come with a solution. The struggle, yes, the battle, but ithini solution ngoba yachisaka. Amen. Ujwa kumile ubumitha uliqhathi umile. That's a battle as a young person. No introji ngapha. Amela ke wake wa testify. I don't know whether I may be wrong. Abantu banolungisa ngabo abanoyazi lonto andiyazi andibhinqanga anamomoya. So lo sisi wake wayithetha lento explain, she was explaining bona njeba ojwaka basemisindweni bevuke belele. Yena uthi thina kuthi singabantu ababhinqileyo ubosibhaqa nasensini insini yethu ayibi normal. Ndithi uthini sisi? Wathi nje ahleka sinethu zithi angifuni uthini. So zikhona insini ngodafunda ke ngensini zonke insini ngodafunda ayimamela insini ngidofika ndiqoba oh le insini ayisekho normal. Usengxakini ukwi-battle ke ngoku. Amela ke uthi ke ngoba lesisi to us because sithi thina abantu abasengxakini sithi bangodada. Amen. Because thina ukhona umuntu oyimpimpi. Unempimpi ezokuxelela uba ixela wonke umuntu uyajamisa uba impimpi le uyakujamisa uba isimo sakho sithini ngoku. Uthi ufuna uphakama uphakame esitulweni ngoba kwimpimpi ekhoyo. So sathi ingathi kubhetere wathi hayi andifuna uba zithi ngoba sikwibhekile engaphezulu ngoba eyethu ireport thina isentsimini. Insini yethu bangathi yozela ukuba insini ngathi utyabile. Wake wayitya uchungama utogqiba usele amanzi abandayo kanye kwamzi iceberg akayenza ukuyibona nje bisishintsha bayinjani iyaqina bandidishona. So that was the explaining the last season. It was researchela ndiyazi nami uthi even ifana lento nensika iyajika ibe into uthi ukujika kwayo neweight yayo xa bekulam uthi ibafana nensini baliki uthi ba inosuba kuthiwa beyinsimbi kunophula nekuyinsimbi yemoto xa biqinile. Hey madoda sinabantu abathola ii-weapons singonzakala. Hayi serious kuthiwa ingqari yotile xa seyikulamo kuthiwa uba ungantoni ungaligibisela itrakhi irole hlobo eliqine ngalo. So kuthiwa ke uthi soba sibe kwisimo ndinoba rongo yaqonda ndiba rongo noba rongo. Amen. Noba rongo but emihle eyingqina umntanam le nto ndithetha. Amen. So the Lord, the lover of the soul Owuthandayo does not prevent this. So Akakwazi laa nto ukuthandana. yoba kwimo yoba umzimba afune ukwenza nxamnye uyibone but this thing that decision ukuze iphelele kufuneka ukwendenze ABCD uThixo akangeni pha ayivale le nto. Because yakubona your life is in the danger. UnguThixo mosongenelelayo. But that's the one thing angangeneleli kuyo. Yebo. That is why ke ngosizojonga this thing of ukuzeneza ngohlobo uzeneza xa ngumuntu oyindoda bathi umuntu oyindoda esandleni somusa siyagcina abantu besandla.
uyibone indoda ifika inxiba amaqhina kanti iqale esandleni umzimba ohewe wayesaba kanti izigcinile le ndoda kutheni hayi ihleli kahle ihleli klini kanti hayi ihleli ngesandla somuzi. So it happened like that. Amen. Nawe ngapha abantu abatsha nabo odade hayi shem siyambona shema uzigcinile enkosini kanti iremote yalila. Ayinwabanga lo ithe iremote yalinga asangabuya enkonzweni lo. So that's the things ke ngoku that we think thina eyona ndlela e-right because andonanga unalantu bahlisa andonanga akubangakho mntu wesibili. But yet it's another problem because your life is still in a danger. But ne-veg amune-carrots zisengxakini kwakho because ubanjwe yinto ongayaziyo nawe. So emancipation is not a solution. We must bring a solution because siyavuma. When you are young people, you are in a battle. It is not an easy battle. But I escape fruit caba nakwasipa wena usolo kutsalo ukuthi into ensokume ngakuyikhamba lo sisayingena kwasipa akungene ngakwilofu nakwenye indawo nazi indawo zothambisa ngapha uthanda elicala because une problem that is a battle that you need to be free from. Amen. Ndiyayazi ukuthe cwaka kwa fruit and veg ndiyabona uthe cwaka nje kwa fruit and veg akho amen ngoba uyaqomba into nakho amen. So it's a battle. It can be perplexing or causing confusion because it seems that God should prevent it. Yayibona laa nto leyo ngoku caba abantu benkosi andonwabisi bathu nee-cousins zam sezisazi ii-cousins zam xa usiza wena fihla nanko esiza fihla lososeji ngapha ufihla yonke into. Your life is in a danger. And ke ngoku ingxaki yakho wena yile nto uba ungazange waxelwa ngezinto and ezokuba ke xa sewushuyezwa ngolu hlobo izokuba xa uqala ukuthi uyaye vele laa voice. Amen. And then into engathethwayo ayawuthi uncedakale kuwe deske ithethe sibone uba sifeyise singazibaleki izinto ezifeyise wena ungumntu omtsha. Praise God. Hallelujah. Now, but it does not. He wants us to learn. He allowed these things to happen because he wants us to learn to use our weapons of warfare. All along, God allowed me to be in this battle. The same first when and then was sneaky weapons. Tina sisajonge kuye and we have the weapons. When umzimba ifikele ku stages thile sofuna amakhwenkwe, I have all the weapons as a young person. Ayithi mandihambe nami do as they do. Nama ndibe ne boyfriend. No, it does not mean like that. Amen. Amen. So there are weapons that are here. We're going to check. Amen. Let's read first, 2 Corinthians chapter 10 verse 4. Chapter 10 verse 4. Amen. Praise God. Listen, God. Amen. Yes. Okay, it's closer. For the weapons of our warfare are not carnal, but mighty in God for pulling down strongholds. Kaloku izixhobo esilwa ngazo ayizizwe zehlabathi koko zizikrweqe ezomeleleyo zikaThixo. Amen. We have all the weapons. Sinazo So, zonke izixhobo. kuthi the time umzimba wami efuna ukwenza masturbation, efuna to look at pornography, I have all the weapons as a child of God. Because that thing is spiritual. When it's there to attack you, it is spiritual. That is why about the spiritual husband. Amen. Oh, no, oh Maria. Found yourself those umzimba wakho. Amen. And then you buka isiba nyani. Buka bayi kuyo china nyani isiba nawe. Ngoba
spiritual, but your physical body ngoku isemmoyeni kodwa was doing inyama something yakho the whole night. izinto ubusuku bonke. Amen. So when now you are saved now, you must understand the life that Pilabo you found during that time. Now you are saved and you have all the weapons. And all those things must come to an end Ezo nto mazifike because you are a child ezipheleni, of God. ngoba ungumntakaThixo. So in the Bible, blessed are the pure in heart, Banoyolo abo banyula for ngentliziyo, they shall see God. ngoba beya kumbona uThixo. Emancipation will not make you to be pure in your heart. Awuzubanyulwa entliziyweni Amen. ngokuzeneze enyameni. So all the things ozibukelayo nozenzayo zingcolisa inhliziyo yakho and you won't be able to see God. Awuzukwazi umbona uThixo. Imakuba unobuya ilini okhala ixilongo ubhizi lolo dlwabu uzothini nali ixilongo liyakhala bayakuphuma amazwi uzothini ukhangela into osule frame awusithola nanti ixilongo liyakhala ingelo sizokuthatha ubhizi ngicela lo ligweba besandle uzoyithini yonke loo nto le. No, think nje if ngexesha wenza le nto it can happen ixilongo likhala because kuthiwa izokwenza ukuthi ine-twinkle of an eye ungalindelanga suddenly. Yesaquphi. So ithi xa uqala ukuthi uyasondela uyabayiba wathi nokhala ixilongo uzaphethe loo toy le uzothini ukhala emafini ngaloo ngcenkcezo loo toy iphethe. Ndiyabuza bangcwele, ixilongo linokhala uyaqonda loo nto likhala usafaka loo bhetri usafaka ibhetri inkolo othi itshaje ndihamba mazimana zinetshaje caba ezi advice oze utsho ke usafaka embaneni uyotshoka ufaka embaneni. So all these things are designed by the devil. Zonke izinto zakhiwe nguSathane. Because Satan is solution to the people who are not saved. Bona bancedwa zezazinto, not us. Bewona ngokukhona onodoli abenziwayo basuke from America benzo onodoli baba designer ngabantu imomo odlula imomo yakwaZibona emhlabeni imomo iqotshi ubona le imomo le ayidinwanga ayikhathelanga imomo nje unodoli. And then they end up designing onodoli. And yonke lento eyenziwa nguSathana is for the world, for the people who are not saved, because they don't have weapons, Abanazixhobo bona. not for us. Ayizozitho. So we ended up ke ngoku, that's why songena kwinto ethi do not copy the behavior and the custom of the world. Sukopa izinto zehlabathi. Bakhona abanye abantu ababhinqileyo xa usengxakini uyabakhetha abantu. You cannot share your problem to people who are not saved, because they will advise you. Mna xa ndisindayo ndibetha ngodlwabo ndibedrendi ndiye enkonzweni phakathi ndingene phakathi kwabo ndiphele inkoma yakho uthe ham nawuko he uthi uneto nayo ndibetha ubhontsisa lokhu nawe uyopila ubusa abantu esandla. Amen. So ndifikele kule kona bendingayilindelanga namhlanje ne, because ekugqibeleni we understand that you have a problem and into xa ixoxa siyawa siyixokonxa enzele xa uthi ngumuntu othanda uhlalela ukuxoka awuthandi uhlala nabantu ngithanda uyaxoka ufuna ispace sakho wedwa. Yasa ndithanda uhlala nabantu ndingumuntu othanda uzivalela ufuna uzingomba qha wena imini yonke uxoka. Wena le nto ongathanda uhlala nabantu yenye ye-attack that will come. Ande ngumuntu oyithanda indlu ndiyathanda ke ndizimamele ndihlale ebhedini uyaxoka mani uhleli nechorus. Ebona ke loo nto leyo. So blessed are the pure in heart, for they shall see God. Banoyolo abo banyulu ngokwentliziyo Now, bayambona uThixo bona. Ebona ke young people, one thing that you must understand, if kuna mistake osewuzenzile ungabozigweba xa sewufumana umyalezo okusindisa. Because ungawuhlala laa nto kuregretheni ubuzisola kanti the message is there to change you. This is not uba ukwi-battle now uba uzisola why I have done this. Is about uba from now on what I am doing. Wenzani? Amen. Was a battle. Amen. Living for God as a single Uphilela uThixo ungatshatanga. is not always an easy task.
ayisoloko into elula. Akho easy. Uyaxoka nothi onyathele bhotweni uyaxoka. It is not an easy task Ayikho to lula. live a single. Amen. Uphila ungatshatanga. Into engekho lula leyo. That is why we are going to touch this topic today and talk about the things that are challenging us as young people. Amen. Flesh can be very strong. Inyama le You know, inganamandla. Flesh can be very strong. Inganamandla kakhulu. Ibe strong ngowunomlilo, ibe strong uthandaza ulile ngesitha. Flesh can be very strong whether you like it or not. Flesh can be very strong. Iyakwazi uba namandla. Your heart, you want inhliziyo yakho inqanelwe ifuna uThixo. You want to live a life that is pleasing God, but the flesh is very strong. Now you found yourself in the battle now. Uzifumana usemfazweni. Amen. So yeka lento yoba uzivuthisa usengxakini. Usengxakini. Uact ngathi awusengxakini. Usenkingeni. Amen. Because God cannot help you if you not admit that you need help. And if you don't identify that I need help in this area, God cannot help you. Because you want to act like a giant. Amen. So flesh can be very strong. And the passion and need of the flesh must be kept subjection to the Spirit of God. We are using the weapons. Because if it's not subjected, amen, it's not captive, you are in the trouble. Your life is in danger. Because the problem is it is simply because your flesh is not bound. You are saved, but your flesh is not saved. In order for you to survive as a single a child of God, as young as you are, amen, your flesh must be bound, must be captive. You need to chain your flesh. Because lento yakho yokukhona ezinye izinto ozenzayo kanti soba impumela lento yenzeka ngoku impumela lento awuyenze last year. Let me make khona omnye umfundisi was sharing about people who are ababanjwe into ye pornography. Then uthi pornography xa sewuyibukele noba uyithe clip wahlala nje ihlala kangange 6 months up enhloko. And then xa isenhloko ke ngoku iyadiscusswa phayana iphumele emalungeni omzimba ifuna experience laa nto. It's like a stolen picture. It stay there. Uhlabele kuchorus ihamba nawo. And then it need ke ngoku because ibintu ubuyijongile yangena spiritual, it need spiritual those with those weapons that are not carnal. Amen. Because awukwazi ukuthi sewuyenzile laa nto ukuthi relax izokhonta. Xa sewuqalile you need ke ngoku to deal uyikhuphe nengcambu zayo engqondweni, because that thing is like a seed apha engqondweni yakho. It's same thing nomuntu okubaliselayo indlela enza ngayo izinto, that life noba usesikoleni xa ibalisayo that la conversation is like a seed. Kuthiwa incoko embi ithi yonakalisa isimilo esihle ngokumamela ungancokoli, ngoba umamamela uthi andizenze into bazenza. Ngomani umamela bayaplanta a seed, uzobona umzimba wakho efuna laa nto uyivisualize uyi-experience kanti baplante a seed and uzoyenza. So that is why even you choose friends. Abantu bathanda uthanda ngamadoda nawe uphela uthanda ngamadoda because uhlala nabantu abathanda ngamadoda. Nabantu abathanda utywala ufuna uhlala nawe uphela uyifuna laa nto ubube. Xa ufika apha enkonzweni utye i-beef stock awukunxilile siyakubona. Utye i-beef stock wena qha uba ungandokunanisa ukuhlafuna ne-beef stock wena. Qha siyakubona uba utyile impalambala. Amen. Because neenwele ziyabonakala zomntu obhinqeka uthanda icorona zinayo into yoba ngathi bunkwethu usela icorona lo. Once ube nenkwethu usela icorona siyalo lo suxoko uba uthi hayi ingathi siyafuna uyovaswa akho nto uyovaswa icorona le. Uyisela kakhulu icorona wena and uyisela ekuseni ungekatyi nokutya. Yenza inkwethu kwicorona. Wonke umuntu onenkwethu uba ingxaki kwenza ukasafuna iselsiya zazi impawu. Ujonge nje inwele usikasondela uthi nje nangekhuni uthi once
Amen. So flesh can be very strong. The Inganamandla passion kakhulu. and the need of the flesh must be kept in subjection Intshisakalo yayo to the yenyama Spirit of kufuneka God. igcinwe phansi. Subjection to the Spirit of God. Igcinwe phansi komoya kaThixo. Amen. The only way to keep our flesh obedient to God's word, Indlela enye yokugcina inyama to be obedient, uba ithobeke because ithobele izwi likaThixo. it disobey at the word of God, our flesh. It Ayithobeli. disobey. Uyazazi into ezenziwa inyama zeziyothusa. Ungamjolo ndisecangwa kungcwele njengoba lapha enkonzweni. Umzimba wakho uthi asokaya lo awumazi basuka phi na. Umzimba bawunozabalisa. Amen. We look like we are all going to heaven. Then John ndisecangwa kwawubona ichaphaza lesono joka. Uyalibona? Ubona umuntu othi xa nokhala ixilongo siyavaya sezulwini. Kodwa uyabona bakulothwa izulwini phambi kokungena ezulwini. Uzonikwa ingxelo onke amalungu omzimba wakhe akha report ba enze ntoni ngoba esemhlabeni. Kukho abantu abazothi hayi ugqibile kosuba sagqithela kweli. Hayi ugqibile. Hayi sethethele bonke Nkosi sethethele onke abalungu. Fike lapho engafika khona manje ngafiki kulo. Amen. So the only way can go to keep our flesh Indlela enye yoba sigcine obedient to God's word, kwizwi likaThixo. because our flesh must obey God's word. Inyama God's word. yethu mayithobele ilizwi likaThixo. Amen. We are still talking about single, living for God while you are single. Sisathetha So ngabantu our flesh must abaphila obey uThixo. God. Inyama mayithobele uThixo. Noba ibibhatyazile. But now we're making our mind on this June 2026, not June 16 alonyaka. See, our flesh must obey God. Sithi inyama le mayithobele uThixo. And it's over. Amen. So phuma kule service namhlanje asizova ngayo izova ngelizwi likaThixo. Praise God. There are few things that I'm going to mention. Zimbali izinto endawuzichaza. Amen. I have 9 things that you must take note of. Into emasiziqaphele ke zezi. Ndicela uzazi ba ufika kwesa struggle besithetha ngaso masturbation, all those things, you know, that life yoba ufuna ukonwaba, yabona going uyo kwiparty yothini yonke ezazinto, you know, that life, having amadoda, having abantu ababhinqile. If you are in that struggle suba uzigweba, yaqona uzinika isigogo singakufanelanga iso zakho. Zinika izulu lelakho wena izulu. But now, kukhona izinto you can win your soul back. Ungaphinda uzuze la mphefumulo. The only things that can go when afuneka uzenze daily if ufuna uphila right. And it's not hard. If you can notice izinto ezinyanza ukuxela zona, you'll come and testify uthi mfundisi hayi man. Esa struggle kusasikho. Amen. So I'm going to show about those 9 things. The first one, we must have the Holy Ghost. If you don't have the Holy Ghost, you must have the Holy Spirit. That's the first thing. Because if you don't have the Holy Spirit, the flesh will not be subjected to the word of God. It is only the Spirit of God that will help us. When the flesh don't want to disobey God, it is the Spirit of God that will press that flesh. Kanti into engaphakathi kuwe uthi umoya kaThixo uyasithethelela ngezinundo ezingathethekiyo usilwele enyameni sithi besizobe kufanele basenze ukona okuthile avela umoya kaThixo athi andivumi ngale phutha, not this time around, ngoba ithi iBhayibhile uma kumi phakathi kwenu umoya owamvusa uKristu kwabafileyo unokuyenza imizimba yenu ubuthakathaka. It is the Spirit of God that will fight on our behalf. When the flesh is fighting, but the Spirit, oh, madoda man,
the counselor, the comforter, the advocate. Thetheleli, umngeneleli. Moya kaThixo awuphume radabusha uba lento yoba ndifumanele into uyitshoyo ngelosi ndikhulelwe izokwenzeka kanjani. Yathi ngelosi ngomoya. Ngoba izinto ezenziwa ngumoya zinamandla. Praise God. IBhayibhile aba bakhokhelwa ngumoya kaThixo baleyisile ihlabathi. And they are the sons of God. Bangonyana bakaThixo. Amen. Ezekiel 36 verse 27. Ncwadi Ezekiyeli 36. And I will put my spirit in you, causing you to be guided by my values and keep my orders and do them. Ndiyakufaka umoya wam kuwe. Ndakufaka umoya wam kuni. Nitsho nilulamele imimiselo. Nitsho nilulamele imimiselo yam. Niyigcine Niyigcine. imithetho yam. Ayithi le nto masinqaye ivesi. Uthi, this thing is not going to be done by you. Lento izowenziwa nini? It is not coming from efforts. Ayiphumi It's not because you are wise, Ayingoba but I will ukhaliphile. put my spirit. Kodwa ndiyawufaka umoya wam. Lo nyama ibixakile nabantu bathe bagrate off bathi lo ke ngeke alingene izulu. They know the things that you have done in life. They know your background. But uthi uThixo, this time around I will disappoint those who know you, because I will put my spirit in the same body that was not pleasing me, and it will please me. Uyawuthanda ukholisa. So we found again now, when we are using these weapons, Xa sisebenzisa ke ezi zixhobo, this thing is not. Kumnandi ukusindisa. That's why athi thathani ijoya, thathani wam umthwalo, ngoba umthwalo ulula ukhaphukhaphu. Amen. Now amyeke ngokuzobonisa abantu abatsha le nto yokusindisa imnandi. Awuyigidi uba zomlahla njani, uvumela umoya, ngoba umoya izovela laa nto ibithanda imrhanela imonyane, because kukho omnye umoya, ngoba nale nto ibinyama yakhe ibibangela ifune loo nto, it was another spirit. Now, we need to replace that spirit with another spirit. Spirit versus the spirit. Umoya emoyeni. Because the first spirit that was there Umoya oqala was ebekho, causing your body lesenza to sin, but the Spirit of God Kodwa kaThixo will umoya cause your body uyakwenza to umzimba honor the word of God. uhloniphe izwi Ufumaniseke likaThixo. adathi umbhali, it's no longer I who live, Ayisendimi but ophila, Christ liveth kodwa in me. uKristu And the Bible uphila says, kuwe. greater is He Uthi who's mkhulu lowo within me ungaphandle than the one who is in the world. Lowo usezweni. We have overcome the world Soyisile. because we are the children of Ngoba God. singabantwana bakaThixo. Using those weapons. So le nto uthi hayi iwanzizoke ndicinge mani andiyazi uba umazi usathi baby lokuvula baby ngiyafuna sithethe mani ngiyaqonda ndifuna sithethe lokhu ndimkele utsha le nto ayinidi uba ukhangela amazwi walana bazoyibeka njani nale nto uthi ungamxelelanga kondiyoba umxelele into ingene kuwe ngaphakathi izobangela athi ekujonga akubaleke wena. Ufase zange sivalelisa. Ayinidi mvaleliso le. Uzothi uthi uyomvalisa ukuthi umongo uthi hayi God ngizoseke ndiguquke kule veki zayo. Ufase kuba hey kudala nje wathi ngokuza lo ukuthi namdala mina uguqanga ngayo ikisi bamnandi. Awundiwa nje ndithetha. Ngale mina udecide ngayo ulahla ile into uthi hayi ndifuna sivalelise hayi noko sihambe amathafa umuntu wami senzo zange wandophula inhliziyo oko sivale ngomnca nje la mnca iyoba ngathi yaqala ubhuze bomi bakho bonke uthi uNkulunkulu okay no ngepasika ndakuqhuqa ngepasika. Amen. Yazi lo muntu obeshunyezwa lila wayiva lakhe yabona basoku struggle ufuna uphuma uyiva lakhe yala lezinye legolide lentwana ibine after taste yecoin e1 kuba ine after taste lekisi yalomfana kufika uJesu ke ngoku inanto ne after taste ngalishumi lekisi bekwenza kanti ngoba uYesu xa ifikile ubangela uzonyanya izinto, but when you decide to do right, amen, once you decide to do right Awusogqiba ukwenza. sukufuna uyovalelisa ima wayithanda into ovalelisa ule ndanda uvalisa kangaka kabuza umntana uthanda ndanda uvalelisa uhlelisa uyaqonda nakuzola wavalelisa wena
kutheni uthanda uvalelisa uhleli nje? Hayi ndonqena lokushigxaka ewe nsinsiwe qha ndonqena ishigxoko. Xa ushiya ine order kutsho ukuthi unethemba loba wenzela uba ndikwazi uphinda ndibuye ngoba uthi xa uzithethe zange sixabane. Uma ngande ungamshiyeli ube usenza ispeech apha. Wenza ntoni ispeech? Mna ntombi yasemazothweni, mna ntombi yasemathileni, thina phaa ekhaya I need intoni? I need a speech. You need when you allow the Spirit of God, and then you continue serving God. Ngoba umfana uyobona okanye intombi uyobona uba yona yena ikophela iyobakho laa nto ibi ngoba umoya ophaa kuyo ngumoya lapha kuwe. Uye once kube khona into eqhakwayo kwayena uzova apha kuye. Nawe uqoma kutheni engakulandeleli? Uve apha kuwe ngoba the Spirit osamkele were able to break that bondage. Ikhona abantu abatsha? Amen. Elithi umuntu osinga bislevini uthi ushushu kodwa namhlanje ndiqonde so much. Amen. So uthi, and I will put my spirit in you. Amen. How many were saying today, Lord, put your spirit in me? After I have put my spirit, causing you to be guided by my values. There are people abangiqaya ubungcwele. Isalvation yalomuntu ngumuntu oyimaintaine ngoyiqaya uphelile qha uyisenza ngawakhe amandla. Because nalento yophila usizi uphilele ungenzi izinto awuoni kuba umincela ungafuna ukona qha uyaphela. You don't enjoy le nto uyafuna qha uyimaintaine ngawakhe amandla. Yeke lonto ngoba ngeli xesha ungafuna ukona khona uyonayo ngoba isalvation yakho ilapha kwi-timing. You don't do things because you are using your own mind. But uyaphela ngaphakathi. But the deliverance that is going to come upon your life is not going to be maintained by your mind. You will enjoy it. Amen. But the Spirit is going to guide you. Amen. Amen. You'll be guided by God's values. I will keep my orders. Amen. Will keep my orders and do them. Because I put my spirit. So we have found the answer now. If I'm in the battle now, my flesh is fighting. My spirit wants to live a right life. The solution is to have the Spirit of God. Then you have won that battle. The second one, pray daily. Amen. That's the second one. You must have the Holy Spirit. The second one, pray daily. That's First Thessalonians chapter 5 verse 17. Amen. It is praying without ceasing. Amen. So pray daily. Prayer is another weapon that can help you to overcome the battles that you are facing as a single person. Amen. So those who are not saved, they have their own ways in order for them to survive. But us, we need the Spirit of God, and we need to pray more. Because when you pray more, you are allowing that the Spirit the reason you are lazy to read the Word of God is because you don't pray. It is prayer that will cause you to like to read the Word. It is prayer that will cause you. It's prayer because you activate your spirit. Amen. Into zifunayo isezizwe zikaThixo. Ufuna izinto ezingezikaThixo. Yintoni uyifunayo?
phambi koba uze kule service ibinto libifunwa nguwe. Laa nto ibifunwa nguwe iqhubekeka ke ngokuba iqhutywa ngowuphi umoya. Amen. The third one, Eyesithathu, hide the word in your heart. fihla izwi likaThixo entliziyweni yakho. Iba neverses lapha kuwe. Be a walking Bible. Iba yiBhayibhile If you don't ehambayo. want to sin, Uba ufuna if you ukona, want to put your body under the subjection of the Holy uba Spirit, ufuna ugcina umzimba hide the wakho word of God. phantsi komoya Iba ngumuntu kaThixo. obhodla iziscriptures uhleli nje. You don't need to go and open your Bible. Awuthi uhambe uyovula You iBhayibhile. just uvele nje shout and then uquote izwi uthi Ukhazise. uhamba nje uvuka uthi the Lord is my shepherd. Yehova ngumalusi Ngoba wami. inside wena unamagumbu wahlohle the scriptures. Yabona ke ngoku kulapha ke ngokubangela ngoba izinto ezingenela kule ngqondo yakho kungoba amagumba empty. Ezinye izinto bezidlula nje bingazi kuwe le nto ibidlula ibisiye next. Cha mayithi ifika kuyithi yo ugcwele anku Mateyu madoda mandiye kuthi lo muntu uMateyu ba5 na lo Mateyu 5 uthi ndiyitywe yehlabathi. Mandisuke apha lo andiyiva lelo. Uyabona tshinqa ndikroba ngapha uYehova ngumalusi wami. Hey andifumani indawo. When you hide ngoba inhliziyo ngumkhohlisi. Amen. Isono siqala pha. Ilento ipha inhliziyweni iphampa nenhliziyo. Ipasela kumalungu omzimba. Kodwa xa ifika izinto okugcwele ilizwi nesuke engqondweni ziphila zijike. Ngoba into ingene engqondweni yenhliziyweni ithi xa thina masiyeke le ngqondo ngoba sinqa into kaThixo sifaka izwi apha enhliziyweni. Ithi cifamba kuyapasa efika kugcwele ithi ingqondo kwinto ezifakwe akho ndlela vele nihambe ngoba inhliziyo igcwele ilizwi. Une-scriptures phayana yabo unoDeuteronomy 14 chapter 6 here oh Israel our God is one ugcwele izwi. Praise God. Alibonke igama lenkosi. Psalms 119 verse 11 uthini? Verse 11. Your word I have hidden in my heart that I might not sin against you. Amen. Amen. Ndilifihlile enhliziyweni yami ilizwi lakho ukuze ndingoni. So laa nto yokuthanda ukufunda ilizwi ifunda iBhayibhile iyakunceda. Yona le nto othanga ungayifunda iBhayibhile wena wenza izinto ongazange wazicinga uba uzozenza ngoba wayeka ufunda iBhayibhile. Wena uqhathwa zinto ezingenamsebenzi wenza izinto nawe uzothuka uba kutheni senze izinto ngoba iBhayibhile yakho awusayifundi. I wish you can know. People who are here who are called by God when zange wazalwa impazamo zikhona into zikaThixo ekufanele bazafulfileka ngenxa yobomi bakho. I wish you can know you cannot behave the way you behave. God want to use you. Thixo ufuna ukusebenzisa. You are delaying the plan of God. Ucothisa icebo likaThixo. Yeba wawukudala ukude kwezikamoya but ufake into ezingafani ungazifaka enhlizweni yakho zakubangela ungayiboni kakuhle indlela imfiliba. I pray uThixo avule inhliziyo yakho namhlanje avule amehlo akho and see the purpose of God upon your life. Ubone ijonga kaThixo ngobomi bakho. Amen. Number 4, Esine. we must spend time in fasting. Masichithe ixesha. Another thing, fasting is very important Inzilo. because yiyo le icinezela inyama, yiyo le ikwazi ukubuyisela kuThixo. You know, xa uwile ubuya ngefasting, if wenze into ezingekho right ngawumzimba wakho buyela ngefasting uthi uhanze nanhlanje konothandazo ngomthandazo uzobuyisela. Laa nto ingqondo ithi xa wonile andifuna uye enkonzweni into ebendiyenze kule weekend anoye naphakathi kwabazalwane. That's a lie from the pit of hell. Unida abazalwane ngelaa xesha, unida uye enkonzweni unjalo. Amen. Ngoku uvuke edustini suyibaleke ngoba uSatan will finish you. Uzogqiba uSathane. Satan he want you to run away from abazalwane, from saints, from the church. After you've sinned, he wants that because he want to finish you. Ufuna ukugqiba. Vuthulula. Amen. Vuthulula, arise Vuka and go to among the saints. uye phakathi kubazalwane. Amen. So if fasting also put chains. Amen. Uyabona? We are able to put chains ayifi but igcinwa ngalama chain entilongweni ungayikhuphi ngebheyi.
mayihlale etrongweni. Khona abanye itrongo empty inyama yakho wayikhupha ngebhayili. Ungayikhuphi ngebhayili. Yigcine pha uthi no bail. Hey, there are young men and young women that are here today. Kukhona abafana nentombi. Bazothatha inyama zabo. Bayozifaka etrongweni bathi no bail. Baphethe amakhalibhodi bathi no bail. Sizoma no bail. Ngoba namhlanje siyivalela inyama yethu. So you must spend time in fasting. Joel chapter 2 verse 12. Ncwadi kaYoel chapter 2:12. Nangoku ke utsho uYehova ukuthi buyelani kum ngenhliziyo yenu yonke nangokulila nangokuzila nangokumbambaza. So buyelani kuthi kum yabo ngokuzila mention nokuzila. Amen. Buyelani kum. So xa ufuna uzibuyisela, fasting is one of the key of the weapons of the tools that you must use. Inzilo yenye So yezitsho xa uphumile endleleni zizinto endizimentionayo. Uba uyabona uphumile endleleni, these things will help you ubuyele kuposhini. So force uzenze ubuyele ungabuyelanga. Amen. Suzenza into ongeyiyo buyela zibuyisele ngoba lento yenzayo kufanele ayimkholisa uThixo because awufuna ubuyela. First thing zibuyisele enkosini. Nevele nto ndithetha abanye. So sichilo sathi you have the Holy Spirit, pray daily, hide the word of God in your heart. We must spend time in fasting. Number 5. yesihlanu. Get involved in church work. Zinxulumanise nomsebenzi wasebandleni. So people who are not they are here to warm the seat in the church. We have members but we have few workers. Wena uthaya ndifuna ukwenza nto usolo kufika uhlala isitulo kum uzathana uyakuqesha. You never see igossip engabantu abasenza izikolo. Yaso ngaba abantu bangafuna ukwenza bagxeka iworship team, bagxeka ukutya okuphekwe, bagxeka impahla zabantu because they have nothing to do. Because when you are busy, awunalo ixesha to look and see ezinye izinto ezibhoxekileyo. Nona iwive wayo awuyiboni loo nto leyo because indlela uba ubone iwive eziwayo ngoba you are not busy. Amen. So when you are busy in the house of God, Awuxakekile endlini kaThixo. umbangeli Satan angakuqeshi because if you are not busy, God will employ you. He will use you against the church. He will use you against you. Amen. Abantu bazophuma enkonzweni bekhutshwa nguwe. Ngoba khona yonke into abantu baqala enhlobo ezinyaweni baqala enhlobo ezinyaweni ngoba wena uyilento njengoba sibafaka uyilento kuba abantu apha enkonzweni because you are not busy. Awuxakekanga. Because if you are busy in the house of God, Awuxakekile endlini kaThixo. uzoyazi i-efforts nobunzima bokulanda umuntu obekhona enkonzweni ngeke uyibhoxe into soyibhildile. Ubhoxa nje ngoba you are doing nothing. Uthi uJesu xa ithethayo onde ngandincedisiyo ukwakha uyachitha. You are destroying. Zonke izinto ezimbi ezenzeke enkonzweni zasoloko zikhona zinegama lakho. Eleke kuba kukhona into erongo enzekayo enkonzweni, ubani akaphumi likhona igama lakhe. Ubani akenzi into. Amen. Hebrews 10 verse 25. Read it for me. 25. Singakuyilizela ukuhlangana kwethu njengesiko labanye. Masivuselelane kube kokukhona So nibona nje. singabi lazy ukuhlangana. Because la nto yoba lazy ukuhlangana one of izinto ezivula igap yoba athekeke ngenyameni. Amen. When ubuyela kwizinto ongasaphose kuzo because awuthandi baphakathi kwazana. Yebo le nto ahlala endlini yiyo ndikubangela ube ngumedi. Ukuba inkabe into wagqibela kudala inkonzo endlela umme ngayo. Yo hallelujah waye hallelujah. Ngathi uthi horse hallelujah. Uze no hallelujah. Noba kuyajayiva phe enkonzweni yena uyaguduza kanoma akabheka bakazazi. Akaseqhelanga lo. Seqhela abantu wathi seqhela phansi ngoba le ngokuya esekwenza akaseqhelanga ubona ba emntu akaba uxakane nento because ubomi bakho buyela bheka ukwazi ufitha kule nto yenzekayo. So wena ungumuntu odistanceayo kwinto uba kuyakhonza asuka ndonqena hayi nto njengoba usonqena khona into ongayonqenini. And iziqhamo zayo zizovela. Wena ubulawa ngamadimoni ubulawa yile ndlela umkhonza ngayo uThixo. Ayingomagwirha. Indlela omkhonza ngayo uThixo yile kubangela imani kubuyisele emva.
You always pray nange-31st ulile uthi this year I'm going to serve God like never before. Ngomkhonza uThixo konyanya amagqwirha, but you find yourself in the same place. You feel fire once in a while and then iphele loo nto leyo. Umane uva ngoku uthi woyiva uqoma ndiphinde ndiphuncukane nale nto ndiyiva olu hlobo. Ngoba imnandi le nto ndiyivayo. Down the line uphinde ubuyele back kungoba uyanqaba to the fellowship to maintain the fire. In order to maintain the fire that we have, Uzogcina umlilo you must lo nawo. always be among the children of God. Dibana nabantwana bakaThixo.